Kedamtang Aru niphai 16 arni Borjan constituency ahavar Hidipi arat pen pherangke amei ingni ponsi non kevangji Karbi Anglong Autonomous Council kelik along non kikhibom MAC Longki Timung aphansi BJP asong aticket piponvek nangji pusi kehang padopon. Karbi Anglong Autonomous Council CEM aphan Hidipi ahavar along kedo Karbi solangdo arat atum non kevangji MAC kelik along labangso ahavar mate Borjan angkang along non kevangji MAC kelik along ticket kehang abang do-olo. Bonsita labangso ticket lake non kikhibom MAC mate Speaker Longki Timung aphansi piponvek nangji pusi Aru niphai 16 arni Hidipi arat atum jasemet choningri ponlo. Wan nong Borjan constituency Hidipi ahavar pen kachiningri kangtung ke lapuson henlo je, jasemet pet non kevangji MAC kilik kepado ponji along Borjan ahavar pen BJP aticket kehang chiting kringkrang anpinlo. Lasi nelitum Borjan ahavar Hidipi arat pen jasemet BJP kachari asong aphan kepachini kangtung ke non kikhibom Speaker Sir Longki Timung aphansi ticket piponvek nangji pusi nelitum chiningrilo lapen Doctor Tuliram Ronghang aphan tame chiningrilo. Bangso pherangke amei along rong arat atum lapen rat asai klembang atum penpen chingrumsi pherangke amei ingni ponlo. Bangso amei along kaningje pon ateng ke Longki Timung labangso ahavar kedo arat aphan lapen ason ason kachingthur ahin lapen lo kacharli osomar atum aphan sitame mesen avarsai piponlo pusi ningje ponlo. Jasemet open stage, kedam kevang atovar lapen waiting shed, ring well, ICDS ahem, field development, community hall, mini stadium haihui sitame piponlo. Lapen arong tin ahavar tin ta kipipon pachetang ponlonglo. Alanglitum pen kaningje ponthu ke ahavar kaprek pen Borjan constituency along MAC ticket kehang nangkachejokdun abangphu do. Lake Surjya Rongphar sitame amethang constituency keche aso aphan chibitekangdetsi havar mate constituency kaprek kahumriji abangke chokchelo. Borjan arat ke alangphan kekroidun thekthelo pusi pudak pen lamthe chepaklang ponthulo. Kaprek kaprek aparty atum tame MAC nangcholo, EM nangcholo, lapen sitame lason a-development ke vanve pinlang, theklongle pinlang. Si Longki Timung sir, alangli EM, soil conservation EM first nangmanlo, laso pen aphi PWD EM nangmanlo, ko non jong pining abangke alangli MAC lo, lapen speaker alangli cholo, lasi laso aphrang ke tiyok ta la-an a-development abangke pi abang ave, lapen theklonglelang. Sitame non arong tin le dam sitame nanglitum thekdam longji, open stage thekdam longji, lapen fishery thekdam longji, lapen community hall thekdam longji, non Dillai along pusitame Team Karbi Anglong kacherap chiri pen speaker sir sitame ako ladak nangvanpi thulo, ladak mini stadium ta nangvanpilo, IB dolo, lapen kaprek kaprek. Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live.